Percaya atau tidak, beberapa suara paling aneh ini berasal dari burung. Nomor 1. Burung jalak Thailand. Burung ini bisa menirukan suara tangisan bayi dengan sangat nyata. Tangisannya begitu keras dan emosional, sampai-sampai orang yang mendengarnya sering mengira ada anak kecil menangis di dekat mereka. Nomor 2. Burung hornet screamer. Sesuai namanya, suaranya bikin merinding, apalagi kalau kamu dengar di tengah hutan. Bagaimana tidak, burung ini berteriak dengan keras. Suaranya seperti alarm rusak yang berteriak dari kejauhan. Nomor 3. Bustard Australia. Mustahil rasanya percaya kalau suara itu keluar dari seekor burung. Suara panggilan burung ini seperti raungan singa di alam liar. Dalam, berat, dan menggema. Nomor 4. Burung kasuari. Burung besar ini tidak hanya berbahaya secara fisik, tapi juga punya suara infrasonik yang dalam dan bergemuruh. Suaranya seperti getaran guntur, lebih terasa di dada daripada terdengar di telinga. Nomor 5. Burung lyrebird. Burung ini sang legenda peniru suara. Dia bisa